¿Sabías que la gente que ronca quema más calorías? Según el portal BBC Mundo, la gente que ronca quema más calorías. Esta investigación revela que entre más grave sea el trastorno, más calorías se queman. Según señalan investigadores de la Universidad de California, las personas que sufren apnea severa queman 373 calorías al día, más que las que sufren apnea leve. El estudio consistió en que 212 voluntarios durmieran con un aparato llamado calorímetro. En promedio, los voluntarios quemaron 1.763 calorías al día. Pero los que mostraron los síntomas más severos de apnea quemaron 1.999 calorías. Según los investigadores, la causa podría ser que el sistema nervioso utiliza energía para responder a la pobre calidad de los patrones de sueño, de los que roncan de forma pesada. Y las consecuencias se sienten durante el día, cuando las personas que sufren apnea de sueño sufren ansias de comer o demasiada pereza para hacer ejercicio. Le roncan los cojones.